Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mas Santai. Kali ini saya akan berbagi tutorial perbaikan setopbox merek Lubi ya. Kerusakannya mati total alias matot. Ini masih segel ya, alias masih perawan. Oke, langsung aja kita cek. Oke, sebelum kita bedah, kita bongkar, kita cek dulu ya. Tidak ada tanda-tanda kehidupan. Oke, langsung aja kita bongkar-bongkar. Ada 5 volt. Lagi-lagi elkon. Demikian tadi perbaikan setopbox Lubi dengan kerusakan mati total. Ternyata hanya elkonya ya. Tadi elkonya 1016, saya ganti 470 25 volt. 25 apa 50 ya. Ya intinya lebih bagusnya jangan 16 lagi ya, biar awet. 25 ataupun 50 pun boleh, supaya awet. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.